صلى الله عليه صلى الله عليه صلى الله عليه الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه حضرة المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأسبابه وذريته من أرواحهم وشيخنا ومعلمنا خصوصا الإمام الغزالي رحمه الله تعالى ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات شيء لله لهم الفاتحة. الحمد لله رب العالمين إياك نعبد وإياك نستعين ونستغفر ونستغفر صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم واغفرنا واهدنا إلى صراطك المستقيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم على كل حرف كتب ويكتب أبد الآمنين ودهر الزاهرين. نويت أن أعتكف في هذا المسجد سنة لله تعالى. انظر كيف خلقه الله تعالى على شكل الفيل الذي هو أعظم الحيوانات، إذ خلق له خرطوما مثل خرطومه وخلق له على شكله الصغير سائر الأعضاء كما خلق له للفيل. Kemudian Al-Imam Ghazali beliau kembali menerangkan, yaitu menceritakan masalah binatang-binatang ciptaan-ciptaan Allah yang halus-halus, tetapi walaupun kecil, ujar Sirin sangat ajaib. Beliau mencontohkan di sini yaitu seekor nyamuk. Panzur kaifa khalaqahu Allah ta'ala. Maka pikirkanlah, renungkanlah bagaimana Allah menciptakan nyamuk itu ala syiklil fil, atas bentuk gajah. Nyamuk itu dicipta oleh Allah, bentuknya sama seperti gajah. Seandainya nyamuk itu dibesarkan oleh Allah, pas sama dengan gajah bentuknya. Alladzi huwa a'zamul hayawanat, sedangkan gajah itu adalah hewan binatang yang paling besar. Paling bonal binatang yaitu gajah. Idh khalaqalahu khurtuman misla khurtumihi, karena Allah menciptakan baginya nyamuk belalai seperti belalai gajah. Nah, nyamuk itu ada berisi belalai muntung panjang sama seperti gajah. Sebagian perhatikan nyamuk tuhnya panjang muntungnya, halus muntungnya cuma panjang, belalai ngarannya. Wa khalaqa lahu ala shiklihi as-saghir sa'iral a'dha, dan Allah menciptakan bagi nyamuk itu atas bentuk yang sangat kecil sekalipun tubuhnya itu sangat kecil. Allah menciptakan nyamuk itu bentuknya yang kecil, halus awaknya. Nyamuk itu walaupun halus tetapi lengkap. Kayak gajah, ada betisnya, ada muntungnya, ada jantungnya,
ada hatinya, nah itu nyamuk. Walaupun kecil, walaupun halus, tetapi lengkap anggota-anggota alat-alat badannya itu sama seperti gajah. Nah ini Imam Ghazali sini meneliti masalah nyamuk nang halus, diteliti sini. Oh ternyata nyamuk itu sama lawan gajah. Kama khalaqal bil, sebagaimana Allah ciptakan nyamuk sama dengan gajah pada anggota-anggota tubuhnya. Nah, cuma lantaran halus, lalu bina kata sama gajah bentuknya. Seandainya digonalakan pas nang kaya gajah, artinya cakanya digonalakan tuh mirip-mirip nang kaya gajah. Biziyadati janahain, malah nyamuk itu diberikan tambahan oleh Allah 2 sayap yang gajah tiada mempunyai sayap. Malah hebat nyamuk diberi Tuhan 2 sayap, sementara gajah ada berisi sayap. Cuma pulang nyamuk kada 20 lah, gajah 20. Nah itu pulang kemanangannya gajah. Ada aja tuh perbedaannya sedikit-sedikit. Cuma lamunnya diperhatikan, seandainya dibesarkan, nah itu mirip nah kayak gajah. Arti mirip itu bukan sama, mirip. Pantur kasama Allah Abu Zahirah, maka pikirkan, pandanglah Allah membagi anggota-anggotanya yang zahir. Nyamuk itu anggota-anggota yang zahir dibagi Tuhan. Bagi ini betisnya, ini tangannya, ini muntungnya, ini matanya, lengkap. Jangan dikira nyamuk itu kada ada jantungnya, ada hatinya, ada tempat pengamihannya, ada. Itu dibagi-bagi Tuhan sudah, diatur-atur Tuhan aandakannya supaya jangan tasalihu. Allahu Akbar, luar biasa. Sekecil itu binatang kawa diatur oleh Allah. Malah kita pikir-pikirakan pulang ilah orang olah api. Nah itu halus-halus alatnya, halus-halus bandanya, mornya pulang halus benar, diulahnya uping nang halus pulang. Nah supaya nyaman diandakinya besi berani, supaya berikit. Oh itu hebatnya otak-otak bulannya itu. Cuma kadang-kala melawani ciptaan Allah yang asli. Fa'ambata janahahu, maka Allah menumbuhkan sayapnya nyamuk, ditumbuhkan Tuhan sayap nyamuk. Wa akhraya yadahu wa rijlahu, dan Allah keluarkan tangannya dan kakinya. Nyamuk ini behintalu kayak hanya memecah. Memecah, kalau lawas keluar tangannya, keluar betisnya. Ini kalau dia kebiasaan apabila talinganya kenal itu berenang. Kucing talinga kenal kalau lah berenang. Kuda, sapi, kambing talinganya kenal. Nang kawan dilihat kematan jauh, telinga kelihatan. Coba nang halus-halus telinga, itik, pindalo, ayam, bubuhan nang tarapang-tarapangnya. Nah itu bubuhan nang pindalo tuh. Imbah tuh pulang buaya, adalah telinganya kelihatan. Ada kalau lah paling beruang halus sedikit, kura-kura. Nah itu bubuhan nang pindalo, telinganya ada kelihatan dilihat. Ada aja beruang sedikit. Belum kata juga rajin lagi harus melihat telinga ayam. Kegeduan ayam. Jadi luangnya tuh ditutupinya bulu sedikit, dibuka kelihatan lubangnya. Di situ bangnya jalan mendengar. Hintalunya halus luangnya, luang telinganya. Manusia bang, mau benar kalau telinga kelihatan. Kalau beranak kayak ada hintaluan. Mungkin Jepang lah, mungkin nyamuk lebih hintalu juga.
beli hintalo ribuan hintalonya. Udah bukan nang hintalo. Wa akhraja yadahu wa rijlahu, dan Allah mengeluarkan dua tangannya dan kakinya. Wa syaqqa sam'ahu wa basarahu, dan Allah membelah, membikin lubang jalan pendengaran dan penglihatannya. Dibelah Tuhan palingnya, ada dua lubang. Wa dabbara fi batinihi, dan Allah mengatur anggota-anggota yang di dalam awak nyamuk itu halus benar diatur oleh Allah. Jantungnya, hatinya halus benar tuh kayak apa jantungnya nyamuk itu. Nah, itu diatur oleh Allah. Min a'dha'il ghazali, dari anggota makannya ya, untungnya belalai tadi atau parutnya kesan mandak nasi. Wa alatihi, dan alat-alatnya, alat mengisap. Ada di situ alat yang kawah ini diberi Tuhan untuk bisa mengisap. Madabbarahu fi sa'il hayawanat, sebagaimana Allah mengatur akannya pada semua binatang yang lain. Warakaba fiha minal qawil ghadiyah, dan Allah menyusun padanya nyamuk itu daripada kekuatan mencari makanan. Diberi Tuhan inya itu berisi kekuatan supaya bisa mencari makanan. Wal jadibah, menarik, diberi Tuhan kekuatan supaya bisa menarik. Wad dafi'ah, dan menolak. Wal masikah, dan menahan. Wal hadiyah, dan memproses. Diberi Tuhan ini memproses makanan, darah kalaulah, sehingga darahnya itu mengalir ke seluruh tubuh daripada nyamuk tadi. Marakaba fi saril hayawanat, sebagaimana Allah menyusun pada binatang-binatang yang lain. Hadza fi syiklihi wa sifatihi, pada ini semua bentuk dan sifat-sifatnya. Bentuknya, sifatnya diatur oleh Allah sama dengan binatang-binatang yang gonal-gonal. Sumantur ila hidayatihi, kemudian perhatikanlah bagaimana petunjuknya Allah. Kaifa hadahu ta'ala, bagaimana Allah memberi petunjuk ila ghazaihi, kepada makanannya. Jadi nyamuk itu inya mencari makan, menghisap darah, itu Allah yang memberi petunjuk. Itu Allah yang melajari. Wa arafahu anna ghazaahu damul insan, dan Allah memperkenalkan kepada nyamuk bahwasanya makanannya darah manusia. Ya Tuhan, wahai nyamuk, makanan ikan darah manusia. Jadi dia nyamuk, ya Allah, mengulun kulit menawar kayak apa? Apa ya Tuhan? Darah kambing kan, darah kucing kan, ayo jadi Tuhan juga. Nah, jadi ya kucing itu diisapnya juga oleh nyamuk. Pokoknya sejenis darah lah makanan daripada nyamuk. Maka oleh sebab itu jangan sarik punya nyamuk mengikut. Cuma apabila sakit kita kada berusaha menapak mengikut Pak. Jadi tak pakai. Cuma jangan sarik toh. Bangsat bener nyamuk nih. Nah itu kada boleh ya. Kada boleh mencaci maki nyamuk. Kenapa jadi kada boleh? Karena itu makanannya. Habis kisah kita pun juga. Naja Allah, wahai kambing, wahai sapi, ikan kutakdirakan dimakan oleh manusia. Ianya kada buka tuh. Aku kawannya disembelih, aturannya buka benerinya sejauh-jauhnya melihat kawan disembelih. Kan bapaknya malah kawannya nang rapat ditinjaknya. Hanya sudah kayak itu sudah dijadikan oleh Allah makanan kita. Arwan nasib sudahnya ditakdirkan Tuhan dimakan oleh kita. Nah seperti itu juga nyamuk.
makanannya memang ada di awak kita. Maka oleh sebab itu kada boleh kita mencaci nyamuk apabila nyamuk itu meisap darah kita. Lamun pian hendak tahne, ayo isap hanya mukaina 100 ikung meisap. Cuma boleh menapak tadi, boleh aja ditapak, dimatiin. Summa tur kaifa ambata lahu ala at-tayran ilal insan, dan perhatikanlah bagaimana Allah menumbuhkan bagi nyamuk alat terbang kepada manusia. Nyamuk itu diulahkan Allah alat yang bisa terbang, yaitu halar. Untuk apa? Untuk mencari makanan kemana? Ia ke awak kita. Iya, nyamuk nipian ada yang pintar, ada yang kada pintar. Nyamuk tuh lihat dia pian yang pintar tuh ngiur di telinga, ditapak lapas terus, tuh pintar bener nyamuk tuh. Nah, ini udah hendak mati. Pokoknya apabila tangan kita kada bergerak, guringnya sudah nih siap-siapnya dah menancap akan belalainya itu. Siap-siapnya menancap akan belalai itu. Apabila bergerak, upah dinya. Babaya kita bergerak, kita nak menapak ketahuannya sudah. Tuh pintar bener intinya. Ada yang kada pintar. Iya nang asal isap-isapnya. Tangan orang bergerak masih aja isap. Biasalah pian melihat itulah. Oh, merancak banget nyamuk itu. Sampai digawil kuritnya tenang. Digawil kuritnya itu kada bukan. Hanya nyamanan meisap. Nah itu nyamuk kada pintar. Nyamuk kada pintar tuh. Nah ada nyamuk nang pintar tadi mau ditapak tubuh mahadangi hendak memati kada kawak. Kenapa? Pintarnya. Gagah juga nyamuknya diciptakan oleh Allah. Cara bahasa ilmu tasawuf tu biar nyamuknya itu nang mati tadi nyamuk tamak. Nah itu bahasa tasawufnya. Tamak biar mati asal kanyang perut. Nah itu tamak nyamuk. Tamak. Ada tadi nyamuk nang zuhud. Hanya sekadarnya aja, isapnya biarnya seadanya. Apabila pina bergerak pahinya seadanya aja. Ada tadi sekanyang-kanyangnya tadi bang, sampai mati kekenyangan. Ini orang yang tamak dengan dunia, orang yang sangat tamak dengan dunia sehingga kada ingat tugas sebagai hamba. Banyak manusia yang kada ingat lagi pedagang, sehingga kada ingat lagi dengan waktu. Nah itu terjerumus kepada hawa nafsu. Apabila orang sudah terjerumus dan diperbudak oleh hawa nafsu, nah ini sangat sulit. Sangat sulit. Artinya nafsu yang memandu. Dan perhatikanlah, Imam Ghazali menyuruh supaya kita selalu memperhatikan, memandang, menyaksikan, melihat bagaimana Allah menumbuhkan bagi nyamuk alat terbang kepada manusia. Wa kaifa khalaqalahul khurtuman tawil, dan bagaimana Allah menciptakan bagi nyamuk belalai muntung yang panjang. Wa huwa muhaddadur ra'si, dan dia belalai itu membatasi kepalanya. Diulahkan Tuhan nyamuk itu muntungnya itu panjang, halus benar, panjang 5 cm ada satu lah panjangnya itu. Ada kalau diukur 5 cm lihat ya, nggak bisa mengukur itu. Pokoknya panjang aja. Alat biasanya mengisap, menarik darah. Nang hebatnya itu biarlah sekecil itu muntungnya ada lubang di dalam. Oh luar biasa, lubang. Rupanya muntung di mukanya mah kayak jarum itulah, halus di mukanya cuma beluang, kayak orang menyontek aja. Padahal lamah benar itu, lamah benar. Muntungnya itu lamah benar. Cuma kawa mengisap, memasukkan ke dalam pori-pori kita.
rupanya diberi Tuhan kekuatan sehingga ketika inya hendak maisap tuh bekaras kayak elastis kayak orang ini bisa bekaras belemah. Nah itu elastis ngarannya. Oh iya jelas. Wa muhaddatur ra'si. Wa kaifa hadahu ila masami basyiratil insan, dan bagaimana Allah memberi petunjuk akan nyamuk kepada lubang pori-pori manusia. Jadi Tuhan, wahai nyamuk, ikam hendak nyaman mengisap darah manusia itu, cari pori-porinya. Dilajari Tuhan. Hatta yada'a khurtumahu fi wahidin minha, sehingga nyamuk meletakkan belalainya pada salah satu pori-pori kita. Nah, jadi nyamuk itunya bukannya mengisap tangan kita nisa isap sembarangan, kada. Dicarinya lubang pori-pori kita. Nah, makanya rajin nyamuk itu apabila pas karena pori-pori kan tapi sakit. Apabila lepas daripada pori-pori, yaitu nang sakit benar rajinnya mengikut. Atau kajut kita rajin langsung spontan menapak, ya nang bisa sarik tuh. Semua nyamuk aja sakitnya, ngomong gisang lalu hilang awaknya. Ya awak nyamuk tuh hilang, saking gencangnya gisangan tadi. Nyamuk ini manusia dasar luar biasa yang penyakitnya, hancur awak punyanya. Sakit banget. Ada yang sakit bener nyamuk tuh megus. Ada yang kada merasa. Ujar gaya jeung nya kada merasa darah kotor aja ujur kata juga dah. Cuman yang jelas apabila kada merasa tuh nya nang jelas dulu kita bisa menghayal kalain. Atau pas takana lubang puri-purinya. Kalau kada ingat atau haratan guring, nah itu bisa aja. Tapi haratan guring tuh bila sakit rajin bergerak. Pian biasalah melihat orang guring. Orang biasa rancang melatih anak orang guring rajin. Ada nyamuk ikut bergeraknya. Berarti kan sakit tuh. Tapi nya guring merasa sakit lalu bergerak. Wah nyamuknya. Takon nya, ikam tadi sangat nyamuk merasa kadenya. Kenapa nya guring tadi? Summa kaifa qawwahu hatta yughrisa fihi al-khutuma, kemudian bagaimana Allah menguatakan nyamuk itu sehingga dia dapat mencucukkan belalainya pada manusia. Dasar dikuatakan Tuhan. Nah, ketika inya mencucuk itu dikuatakan Tuhan. Nang kayak senang tuh rupanya inya. Sehingga kawa masuk belalainya itu melalui pori-pori kita. Jadi awak kita ini sebenarnya berlubang-lubang. Nah, cuma dengan kecanggihan dan kehebatan Allah, lubangnya itu tertutup lubangnya. Saking kayak kulit kita nila pina kayak bakariuk kayak itu, sehingga lubangnya itu pina kayak tertutup. Nah, contohnya hendak lebih menguatakan pentil susu bebinian itu. Nah itu sangat menguatakan. Saking halusnya lubang pentil susu bebinian itu, kada keluar daripada pentil susu itu banyu susu terkecuali diisap oleh anak. Itu saking halusnya lubangnya. Jadi apabila banyu susu itu tak keluar, jangan harap inya kawa masuk kembali. Kenapa? Saking halusnya lubang pentil susu itu. Kalau kau lagi masuk, apabila nya kada diisap, nya kada keluar. Kecuali susu nang makar aja orang tu mangkar kan. Nah makar, bisa aja nya itu keluar. Dipicik-picik, itu mangkar ngarannya susu. Kebanyakan banyunya inya, sementara anaknya kada maisap benar. Angkar-angkar ternyata terjun. Wa kaifa 'allamahul massa, dan bagaimana Allah melajari nyamuk menghisap. Tuhan yang melajari. Wa tajarru'u lidami, dan meminum darah. Wa kaifa khalaqal khutuma ma'a diqqatihi majufan, dan bagaimana Allah menciptakan
menciptakan akan belalai serta sangat kecilnya dan berlubang pada tengahnya. Belalai muntung nyamuk itu diciptakan oleh Allah sangat halus dan kecil, cuma di dalamnya itu berlubang untuk menghisap darah. Hatta yajri fihi damur raqiq, sehingga bisa mengalir padanya darah yang lembut halus. Keluar tak isap darah melalui lubang daripada belalai nyamuk tadi diisapnya, keluar darah kita. Allahu Akbar. Wa yantahi batinahu, dan sampailah darah itu kepada batin, ke dalam perutnya, sehingga darah itu masuk ke dalam perut nyamuk. Wa yantashiru fi sa'iri ajza'ihi wa yaghdihi, dan terbagilah darah pada semua bahagian-bahagian tubuhnya nyamuk itu dan menjadi makanan untuk nyamuk, sehingga jadilah darah itu makanan bagi si nyamuk tadi. Darah makanan aneh juga lah. Uyang darahnya, uyang makan darah jalan lah. Soalnya biar melihat uyang lah. Nulun seumuran dari seumuran uyang. Di TV rancak Jepang uyang-uyang, tapi kita di sini asal ada sumber dengar ada uyang. Suma kaifarahu, kemudian Allah memberitahu kepadanya anal insan yang suduhu biyadih fa'allamahu hilal haram, bahwa manusia punya maksud dengan tangannya hendak membunuhnya. Lalu Allah mengajarkan kepada nyamuk cara lari. Nyamuk itu inya merasa, wah ini jadinya berbahaya nih orang nih berbahaya guring ajanya. Ketahuannya pindah anak menapak terabangnya, bahwa manusia punya maksud dengan tangannya hendak membunuhnya. Lalu Allah mengajarkan kepada nyamuk cara lari. Lalu diulahkan Tuhan apa ngarannya halar tadi mukahai laluinya berbahaya anak bergerak impas itu ini nyamuk yang pintar tadi ini. Wasti'dada alatahu, dan Allah berikan alat untuk lari, ya, sayapnya tadi. Allahu Akbar. Ulun pian biasa nyamuk pula mengikut begimit sudah menapak supaya jangan supaya karena ya itu lapas. Nyamuk pintar benar tuh rupanya ini melihat matanya. Jadi kita bukan taraf rupanya. Nah itu Tuhan melajari itu, diberikan Tuhan sayap sehingga berbahaya kita bergerak, pengetahuannya sudah buka. Amun tiga lampu rajin bertengah jam kada dapat cari nyamuknya, lapas terus menangkap. Itu nyamuk, ada rajin nyamuk nangka itu. Ada juga nyamuk mimah benar, berbahaya menangkap nantinya. Wa khalaqa lahu as-sam'a alladhi yasma'u bihi fa fi harakati yadil insan. Dan Allah menciptakan bagi nyamuk pendengaran yang mendengar dia dengannya akan ringan gerakan tangan manusia yang hendak membunuhnya. Tangan manusia arti ringan tuh manusia ini hati-hati benar supaya nyamuk mati. Begini menyuup begini tak menampak ringan, arti ringan tuh cepat lawan hendak benar memati, coba bahasa kitanya. Kedengarannya ringan tangan tadi sehingga lepas tapakan tadi. Habibah rahati yadil insan, ringan gerak tangan manusia. Dan ringan benar berbahaya kedengaran. Kibasan tangan tadi. Ringannya begini, sudah sampai nyerta kok kencang nih. Nang aneh itu pian ya, nang digawin kurit tadi kalau buah nyamuk. Ulun biasa itu ulun gawe kuritnya itu nah, ya itu ada buah nyamuk.
asik maisak rupanya. Wa hiya ba'da ba'idatin minhu, kemudian dia menjauh daripadanya sesudah itu. Nah, imbah ditapak lapas, wahnya nyamuk. Wa yatrukul massa wa yahrabu, lalu nyamuk meninggalkan mengisap darah dan dia lari. Tsumma idza sakanatil yadu ya'udu, kemudian apabila tangan manusia sudah tenang, nyamuk pun datang kembali. Ai nyamuk kuring pulang, datang pulangnya. Diisapnya pulang, bebayar kada kanyang bener, pindah anak pegarap tangan bahinya. Kayaknya pindah himit pulang dan kuring pulangnya. Ikutnya pulang, akhirnya dia kanyang tuh. Sekali bangun subuh lihat nyamuk di atas kena ikut kanyang kalimanya. Kuring kayaknya manang kada merasa ikut nyamuk. Ya ada yang kuring tuh nyamuk seikong berapa kuring. Lamun nyala dimatiin nyamuk banyak kuring doa. Ada itu manusia. Ada juga bertimbun nyamuk kuring aja. Kada tahu nyamuk pokoknya kuring. Jadinya apa jadinya nyamuk tuh mun 10 ekor ada yang ganggu kada jadi masalah. Kenapa aja kurang? Karena nyamuk 10 ekor nyakanya mampirnya. Nah ikut 10 ekor kanyang 10-nya sama aja daerahnya paling 10 titiknya. Nyakanya mampirnya. Kuringnya lagi ada itu manusia, ada juga kada tahu kuring seikung dicarinya benar supaya mati nyamuk tadi. Nah inilah cara-cara Allah mengajari nyamuk untuk mencari makanan dan menghindari dari kematian. Nah itu cara-cara nyamuk supaya ininya mencari makan dan diberi Tuhan juga ininya supaya menghindari supaya jangan mati. Ketika ditangkap, wahnya. Nah inilah ujar Imam Ghazali cara-cara orang yang ma'rifah kepada Allah melalui af'al perbuatan. Nah jadi apabila orang memandang binatang lalu ini ingat ini perbuatan Allah, ini kehebatan Allah, berarti orang itu sudah ma'rifah, ada sudah percikan ma'rifah di bintangan af'al. Nah ini paling rendah ma'rifah deh. Atas daripada itu ma'rifatus sifat, atas daripada itu ma'rifatul zat. Namun hendak ditambah ma'rifatul asma juga. Jadi paling rendah ma'rifat seperti memandang, memperhatikan perbuatan Allah, ciptaan Allah. Tiap hari kita melihat ke Allah. Nah, melihat Allah memberikan kita mata, dan mata ini disuruh Tuhan melihat-lihat. Nah, apa yang dilihat? Ciptaan Allah. Kenapa jadi ciptaan Allah yang dilihat? Karena di situ ada cerita kisah kebesaran Allah, perbuatan Allah. Nah, jadi orang yang memandang sesuatu ingat dengan Allah, berarti orang itu sudah ma'rifah di bintangan akal. Cuma sempurna lawan kada sempurnanya aja lagi. Apabila ingat terus berarti sempurna di bintangan akal. Apabila kadang-kadang ingat itu hanya percikan makrifat daripada akal. Untung juga masih ada percikan-percikannya. Sejam sudah melihat binatang kada ingat juga lawan Tuhan. Hanya ingat. Nah, artinya ada percikan makrifat. Lamun orang yang sempurna ma'rifahnya di bintangan akal itu ingat terus tuh Bang. Kemana mata memandang ingat ini perbuatan Allah, ini perbuatan Allah, ini perbuatan Allah. Itu ingat terus. Makanya Imam Ghazali melajari kita agar memikirkan, karena dengan memikirkan itu akan ingat kepada orang yang menciptakan. Kita ni apabila kada aku berpikir, kada mau ingat. Aku juga kada ingat lagi ngarapnya. Pikirakan ha. Ingatakan, pikirakan. Ingat aja saja. Nya aku mengingatakan. Aku kada ingat lagi aja. Sampai tu kada diingatakan lagi, saya kada ingat selalu. Orang membaca buku hendak ulangan. Tiba dibacainya pikirakannya, dihafalinya, pikirakannya. Nah itu mau dapat keulangan tak.
Ujar Allah, apabila orang itu mau ingat, mau berpikir, karena kaina diberi Tuhan ingat. Lalu ulangan, lalu timbul ini jawabannya. Walaupun inya kada tapi pintar, setengah pintar aja otaknya. Kawah aja tuh menjawab. Maka kawah seberataan. Lain orang untuk jenius tuh. Itu 10, jujur ke 10-nya. Nah artinya apa? Ya sekurang-kurangnya orang 100, inya misalnya 8K, 7K. Berkat apa? Berkat inya mengingat pelajaran tadi. Jadi diberi Tuhan waktu ulangan dapat. Sumantur kaifa khalaqalahu hadqatain. Kemudian pandanglah bagaimana Allah menciptakan bagi nyamuk 2 biji mata. Wah ini ramah benar ini. Biji mata. Nyamuk itu matanya ada berisi kelompok mata. Kelompoknya mungkin kita ada kelompok mata, nah bisa mengantuk, bisa bergejala. Ini ada berisi kelompok mata. Nyamuk itu. Ini hampir di sana jam 7 lewat 51. Tetap 48 kan? Nah, sedikit beda, sedikit baru. Qala Muslim rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bi 'ulumi dari amin. Kemudian di antara wali Allah Ta'ala Abu Abdullah Ja'far bin Abdurrahim Al-Makhati. Karena faqihan adalah beliau orang yang faqih, ahli fikih, aliman, orang yang alim, arifan, muhaqqaqan, orang nang arif, orang nang ma'rifah yang mantap, muhaqqiq tahqiq. Lahu musannafatun fil fiqhi, bagi beliau mempunyai karangan-karangan kitab fikih. Abu Abdullah Ja'far bin Abdurrahman Sidin banyak berisi karangan daripada kitab masalah fikih. Tadullu ala tawassu'ihi fil ilmi, yang menunjukkan atas luasnya beliau itu di dalam masalah ilmu. Orang mengarang kitab itu menunjukkan dalam dan luas benar ilmunya. Ada kita ini sekadar menulis, mengartiakan kayak itu aja. Tulis diartiakan kayak itu aja sambung. Artinya sudah masak, ada tulisannya, diartii kayak itu aja. Lambuannya itu mengarang, mengulah, itu nang sulit badan. Orang mengarang kitab tuh sorotnya pas, nahunya pas, timbangannya pas. Kada mau salah, apabila salah arti. Wa kana ma'a dzalika 'abidan zahidan masyhuran bis-salahi wal mar'i, dan adalah beserta yang demikian itu Sidin Abu Abdullah Ja'far bin Abdurrahman ini orang yang sangat luar biasa beribadah, orang yang zuhud. Beliau itu masyhur dengan orang yang suka berbuat baik. Apabila ada kebaikan Sidin tuh, apabila ada kebaikan Sidin. Wal war'i, dan orang yang wara, hati-hati benar wara ini, baik perkataan, perbuatan, makanan, wara namanya. Ada wara ini Sidin tuh wara benar, jadi pintangan apa? Bependir. Sidin bependir hati-hati benar. Nah itu wara namanya. Perbuatan, berbuat hati-hati benar, wara di perbuatan. Makanan, hati-hati benar, terutamakan nang harap. Nah itu warak. Jadi warak ini sangat luas. Namun buah nang bekaramat tuh nang bekaramat inilah gurunya di Becaramah, tapi sini bekaramat diberi orang amplop 15 juta misalnya. Boleh ke rumah 200.000 aja lagi. Artinya 200 itulah nang halal. Nang sisanya haram tak. Nah karena di tangan wali itu pada nang haram dan subhat. Nah, itu kisah orang Jepang lah, kisah orang nang wali Allah Ta'ala itu apabila orang berceramah tapi sidin wali itu banyak duitnya itu hilang. Diberi 10 juta, 5 juta,
Sampai ke rumah timbul ketipis, nah hilang duitnya. Ada kayak buku sekumpul tuh lah sidin di apa ngarannya disaring. Nah disaring kan sidin kan banyak kalau orang yang datang ke rumah sidin, bubuhan artis, pejabat, sarabanya orang yang datang minta banyu, sarabanya kulik nyolong angkut lawan sidin, kumpulakan sidin duitnya, di apa tadi? Disaring duitnya. Nah disaring, ini nang haram nih bakar. Kumpulakan misalnya 10 juta atau 100 juta duit nang haram, langsung bakar kaki. Kembali gitu. Kada baca jangan lagi bakar. Ini nang syubhat ini nang cocok andakannya bisa mengulang pagar. Karena pagar ada awal orang sampai joget pagar. Jangan sampai masuk ke dalam langgar. Karena kasihan orang dalam langgar sembahyang duitnya haram atau syubhat. Nah lalu disaring sidin nang halalnya itu untuk di dalam langgar, disaring kesan atap sarabanya, nang subhat diandap kesan pagar, kesan pokoknya apa-apa nang ada penjajak kan. Nah itu hubungan wali diberikan oleh Allah Taala sehingga mengetahui ini duit haram, ini subhat, ini halal. Karena duit yang masuk ke tangan wali itu semuanya halal, asal wali aja. Apabila masuk ke tangan wali, duit itu pasti halal. Makanya ujar guru sekumpul, aku di sini berapa kali kawin, nang menjujurakan, saya sama, guru sama, itu menjujurakan. Nang kumpul di sekumpul itu kan guru sekumpul nukar tanah. Tempat kuburan lalu sidin sama nih nak menopar juga selubang. Yuk di sidin ada lagi di sini duitnya mawar sidin. Kalau ada lagi kesan beri ulun. Artinya apa? Duit nang ada di tangan wali itu halal. Lalu sidin hantam ke lagi. Tapi sidin hantam lagi itu kan kesan kemaslahatan agama juga. Kenapa di sini aku yakin nang wali itu duit di tangan wali itu halal. Arti halal itu apa yuk? Arti halal itu adalah berkah. Nah itu halal. Duit halal itu duitnya berkah. Apabila kada halal ya kada berkah. Kamanakah digunakan menyawirkan. Duit itu apabila kada halal, penggunaannya itu ke arah yang haram. Apabila haram, ke arah haram juga upahnya. Nah itu duit yang kada halal. Artinya kada berkah duit tadi. Kada berkah itu kada pahala. Kada berkah ngarannya. Penggunaannya itu ke arah yang kada berkah. Namun kita dapat duit yang halal, lalu kita menafkahi anak bini, duitnya halal, kewajiban. Karena bahasa si anak menafkahi anak bini wajib hukumnya. Berkah ngarannya apabila duitnya halal itu dijulung lawan si anak, tapi ada juga duit haram dijulung anak. Ya anaknya tadi. Bina kaya nakal benar. Nah itu bisa tambahkan haram nakal. Ini ada juga nakal yang baik, ada juga nakal yang ada baik. Wa kana lahu karamatun zahirah, dan adalah baginya itu keramat-keramat yang nampak. Minha anna jama'atan darabuhu bisuyuf falam taqta bihi syai'an. Bahwasanya satu golongan manusia yang banyak memukuli lawan sidin dengan pedang, maka pedang itu sedikit pun kada melukai akan tubuh sidin. Allahu Akbar. Banyak orang memukuli lawan sidin, memukuli pakai pedang pulang bertahan, yaitu kada luka. Nah ini karamat Abu Abdullah Ja'far bin Abdurrahman.
Faqila lahu, lalu beliau ditanya orang, kaifa lam taqti kasuyub, bagaimana sampai tiada melukai pedang-pedang, padahal pedang itu mengenai awak pian, kenapa jadi pian kada luka? Kata bahasa kitanya, faqala kuntu aqra'u surat Yasin. Hanya mandi sidin, aku jadi kada luka mi, aku membaca surah Yasin tiap hari. Jadi pian menghendak kada luka ganal maksudnya, baca Yasin tiap hari. Kenapa jadi luka marimba? Mungkin kadang baca Yasin tuh. Marimba awal kana betis, kata baca surah Yasin. Baca jasidin surah Yasin, jangankan ilah yang tajam, orang nang memukuli beretan pakai pedang dia mantul beretan, kenapa jadi yang kan luka? Soalnya aku di sini baca surah Yasin. Nah, cuma yakin yakin memang surah Yasin itu apabila dibaca selamat. Orang yang membaca surah Yasin di malam hari maka sampai subuh ia selamat. Selamat daripada parang maya, selamat daripada mati mendadak, macam-macamnya. Selamat. Orang baca Yasin. Cuma nang membacanya yang ini wali. Nah itu bang, nang membacanya wali. Orang wali ininya bismillah gitu. Pian tahu kah orang-orang nang wali-wali itu main tabanya itu Fatihah benar ya bacakan sidin. Berkat Fatihah bacakan sidin kabul, Fatihah bacakan sidin kabul itu aja. Ada kita 100 kali Fatihah pada kabul juga. Ingin situ mudah-mudahan berkat rahmat daripada Abu Abdullah Ja'far Rahim. Mudah-mudahan Allah jadikan kita orang-orang yang saleh, orang-orang yang dicintai oleh Allah, dan mudah-mudahan kita diberikan oleh Allah as-salam, yaitu keselamatan dunia dan akhirat. Amin amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammad wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma